Assalamu alaikum, onora ken asó? Alhamdulillah, añíyo bála así. Tóile aziyar riport motafek kiyán zana zadde, foóilatte USA Iranoré dóñk diyé dé. Dui cáttar bútore Iranoré maribó hoiyé dé yían. But aziyar information loiyóre yían zana zadde, Irane USoré maribó dé yían. War, God forbid, and peace. Aziya 27 February 2026, din óilde cúkkurbar, aziyar riport motafek yían zana zadde, ze uggúa Iranor foreign minister asé Abbas Araghchi, ibá yíantu dui din age uggúa India Today hoiyóre media news channelor mazé podcast diyé. E podcast íbar mazé yá uggúaye hoitó sadde, añára duní torfolla bóliyoré ham goríyum. Ossó zodi USA zodi cánti saádde óile cántilla, ossó zodi USA ye zodi larái saádde óile laráilla. Of course, we are prepared. We are fully prepared for both options. War, God forbid, and peace. I think a fair, balanced, and equitable deal is achievable. Kiyá añára yíantu húciyar ói giyói. Giyé dé kefot óde USA ye añárálloi negotiation goríbou hoiyóre surhabafe añárár uore uggúa attack gorí félaiyé. E kefor mazé añárár uore zodi tará attack gorédde óile añára óde éilla response dibolla bóliyoré añára yó ready táikki. Zeén niki añárár military ókkol, añárár guard ókkol, añárár hátiyar ókkol, hár ekkán jinis prepare, hár ekkán jinis ready ói táikke. Ítara zodi attack gorédde óile añárár torfóttu yó attack goríbolla bóliyoré full ready. Toi yíanor ude diya reason óilde ki, ítara zodi cánti saádde óile añára óde cántir ham goríyum, but ítara zodi larái saádde óile añára yíanor mazé yó ready. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde, Iran full prepare, full ready ói táikke. Ossó zodi USA r torfóttu attack gorédde óile Irane yó yíanor retaliation loibolla bóliyoré. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.